AB irongole way. Irongole way. Betty irongole way. Kuthena undenzi wami aningcola ngisakhalaza. You be sounding like my dad. Angoyiki I love bali. Hayi kabi banencane sizu al kanye khali. Yo, sis. Spicho. Aya fundo. Fundi, boss. Bốn bàn phim đi, on bốn phim đi, trộn đi đặt đi đây gì? Ya, fukai wala mando fundi. Inana, pateli ndaba kujumulana. Vuke fundi. Vena man. Ah, suka. Jangan suk ay suk. Kenapa? Kenapa mau gamet kenapa Ji. Wewe ngino phone nikalenenda ko. Oh shit! Kanila ngicenganga ngabo. Otherwise. Thini ifundini buzele bhilida apho sohlala phezulu bhilida uzangana bhilida ndongo kanihlale phansi bakufuna ayiphume ngomnyaka. Oh my god! Kuthini ngando uze apha kumoto zinendaba bafuna kuziphi balisa kuzingando ufune mela sa wena mfethu wena bona mna bila kona ndia kona Yo, fika nje setena ngekona emzini wabantu. Hey. Ona mfethu mela mfethu kusemzini kuqala lo sikhaya nabo mama kusisuku nibhakela suku ngikhapha ukuyela nenze into yayenza bafuna Asuka. Jemu uniphoxa kangani manivelaphi ke wena awundani manivelaphi Sindiyazi ukusoka futhi. Uvela sindiyazi. ba mna mfondini bopha izansi abona lamntana gcana uphakamile ngiseka kuhle abona mntana lo busibe ngifuna le ya ifuna tutubu umntana uphi Mntana yabona lamntana yakhe lamntana lobusibe ngifuna Zolo uphi Zolo mani Zolo ngakuze phakathi emakwarakwareni oh asana khumbula mna ya Yeah. Okay, aso sitanga sani izinto. oh my god Uthetha yena. mna namna uzumana sisitanda zakho namhlanje ndibele nayo amaningi kakene nde anyama dlula pha yabo ubona pha ngasemapikizolo ya dlula pha hamba nalo abalandela mna boxa senibalandela le balandela xa senibalandela bo yabo balandela mna balandela yabo balandela bethe loo nto batsho bantwana sondela loo mntana bopha sesikolile emsika phaya kulaa kona ubona umasipanga kulaa kona ngesa babenze nto Benze ndo ufundi. loo mntana laa uyiba yenzile haco ibhilini uzele ro amwam abatyo uphumshita ke xa kwenzeka hlobo
Awumntana ulithi kulaa mntana myeke mntana. Amyeke mntana laa mntana. Suka yaxoka. Iyaxoka futhi. Bengazimamelanga nosimomele esi story siringayo futhi. I'm 6 boom. Oh shit! Iphuma suqina futhi inyani. Phuma ekhaya futhi inyani. Ngiyawathathela bangamanzi. Oh my God! Wekho ngithethe for mahala msovalile Comment manzi. Ngixoxela manje thini ehlinzayo. Suka. Engibona ezinye. Yamfe. Suka. Zonga mfi. Ucenga bo. Ujikwe pha ekhaya, beceliti pha ekhaya. Oh shit! Into ezela sibe ngokikethi. Oh my God! Aswe. Phela ngomu sibalwenza. Ayithandeni nawe qala. Fuck this shit, I'm out. No thanks. Don't mind me. I'ma just grab my stuff and